K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Kiwulak rik'in li Jesus jun li winq saqlep rix ut kirelaji ru, kixwiq'ib' rib' ut kixye re: Wi taawaj, truuq tinaak'irtasi. Li Jesus kixtoq'ob'a ru, kixye' li ruq', kixch'e' ut kixye re: Twaj tatk'iraaq. Ut sa' junpaat ki'elk li saqlep chirix ut kik'iraak. Tikto li Jesus kixchaq'rab'i ut kixye re chi kaw: Il, maa'ani aj e chaye a'in. Ayu b'an, k'ut aawib' chiru laj tij ut tatmayejaq chirix laak'irajik jo' naxye li xChaq'rab' laj Moisés, re naq ch'olch'ooq chiruheb'. A'ut a'an naq ki'elk, makach'in chik naq ki'ok chi xyeeb'al ut chi xpuktesinkil resil chixjunil a'in, toj reetal naq li Jesus ink'a' chik naru na'ok sa'eb' li tenamit, nakanaak b'an chi najt, sa' junesal na'ajej, ut aran ajwi' neke'wulak rik'in yalaq b'ar nalaje'chalk chaq. Raatin li Qaawa'. Solo por ti,